Dobro nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko odkazu oryginału. 22 rozdział. Beispiel o królewskiej gościnie. I we odpowiedzeniu Jezus zaś rzekł im we beispilach i godą. Królestwo niebios je jako jeden ze królów, co zmajstrował wesele swojemu synowi. I posłał swoje ciury prosić łonych, co byli pytani na wesele, ale nie chcieli przyjść. Zaś posłał inkrze ciury i godą, rzeknijcie proszonym, a toli łobiot mój żech narychtował, moje byki i tuczne łone są ubite i wszystko je gotowe, pójdźcie na wesele. A oni nie starali się o to, poszli jeden na swoje pole, a drugi do swojego geszeftu. A inksi chycili jego ciury, zbrombrowali i zamordowali je. A kiedy król to usłyszał, zgorszył się i posłał swoje wojska, wytracił łonych mordyżów i miasto ich spolił. Tedy godo swoim ciurom, wesele je richtig fertich, ale wezwani nie byli zocni. Bez to idźcie na roztajne drogi, a wielu ino byście znodli pytejcie na wesele. A kiedy wyszły łone ciury na cesty, wzięli wszystkich wielu znodli, złych jako i dobrych, a na weselu było fol tych, co legali przy stole. A kiedy król wlos, co by kukać na łonych, co legali przy stole, ujrzał hań człowieka, co nie ma obleczony na wesele. I go do łonemu: towarzyszu, jakożeś wlos tukej, kej nie moż weselnej szaty? A on ucich. Tedy rzekł król ciurowi: kej zwiążecie jego fusy i ręce, zabiercie łonego i wyciepnijcie wecima poza, hań będzie ślimtanie i rechtanie zębów. Bez to iże wiela je wezwanych, a niewiela obranych. Sztojer. Tedy poszli faryzeusze i radzili się, co by go chycić na godce. I posłali mu ucznie swoje ze Herodiany i go dają: Rektorze, wiemy, co jeżeś szczery i Bożej drogi szczerze uczysz, a nie starosz się o żadnego, bez co nie kukosz na człowieczo gęba. To rzeknij nom, co ci się zdo. Wolno dać sztojer Cezarowi, albo nie? A kiedy Jezus poznał niezoca, rzekł: Czemu mnie próbujecie, hipokryty? Pokorzcie mi sztojerowo moneta, a oni przynieśli mu denara. Tedy godą onym: to je na bildzie i szrajbunku. Godają mu: Cezar. Tedy godą onym: toż oddejcie to, co od Cezara Cezarowi, a to, co od Boga Bogowi. A kiedy to usłyszeli, dziwowali się, a kiedy go opuścili, poszli. Powstanie ze umrzonych. We tym czasie przyszli k niemu saduceusze, co go dali, i że nie ma postanio, i zapytali go. I go dali: Rektorze, Mojżesz rzekł, jeśli ktoś by umrzył i nie miał dziecek, a i hajtnie się łonego brat ze babą od łonego i do potomnych swojemu bratu. A było u nas 7 braciów, a pierwy, kej się hajtnął, umrzył, a kej nie miał potomnego, ostawił swoja baba swojemu bratu. Na podobne i drugi, i trzeci, aże do 7. A nie skorzej po wszystkim umrzyła i baba. Toż po postaniu kogo ze 7 będzie babą, dyć każdy ją miał. A we odpowiedzeniu Jezus rzekł im: felernie myślicie, nie znocie pism, ani mocy od Boga. Bez to co po postaniu nie bydą się hajtać, ale bydą jako posły od Boga we niebie. A o powstaniu ze umrzonych nie przeczytali żeście to, co wam powiedzieli od Boga, co godo? Jo je Bóg od Abrahama, i Bóg od Izoaka, i Bóg od Jakoba. A o powstaniu ze umrzonych nie przeczytali żeście to, co wam powiedzieli od Boga, co godo? Jo je Bóg od Abrahama, i Bóg od Izoaka, i Bóg od Jakoba. Bóg nie ma Bóg od umrzyków, ale od żywych. A kiedy usłyszały tłumy łonego nauka, to dziwowały się. No i większe przykazanie. A kiedy faryzeusze usłyszeli, co zawarł usta saduceuszom, sebrali się przy łonym. I zapytał jeden ze łonych, znowca zakonu, próbował go i godał: Rektorze, jakie je wielkie przykazanie we zakonie? A Jezus rzekł mu: miłuj Pana Boga swojego całkiem swoim sercem,
całką swoją duszą i całką swoją myślą. To je pierwe i wielkie przykazanie, a drugie podane mu je. Miłuj twojego bliźniego jako sia. Na onych dwóch przykazaniach całki zakon i proroki zawisają. Pomazaniec to Boży Syn. A kej faryzeusze się wzięli, zapytał onych Jezus i godał, co wam się zdo o pomazańcu? Od kogo je on syn? Rzekli onemu, od Dawida. Godał onym, toż jako Dawid we duchu Panem go mianuje. I godo, rzekł Pan mojemu Panu, siednij po mojej prawicy, a że ino położa twoich nieprzyjacielów pod fusem twoich fusów. Toż jeśli Dawid mianuje go Panem, jakoż je jego synem? I żaden nie mógł mu odpowiedzieć słowem, ani żaden od onego czasu nie miał o powogi więcej się go pytać.